paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Aso Kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay. Kapitan Enteng. Session mate Marituyang. Kahit anya kumano session niya. Irikap ko pala ang Twitter senak tamapanak makisesyon. Ay, papanawon na kaon. Kuwan Saan ay mabalay nga itugtugaw ko pa ilaang ditaw? ay mabalin lata. Ano kaya mo? Nah, maray. Ni Kapitan DJ mapansamutan ije barangay haul. Nasapa ni Kapitan. Talaga ngamin adi na kayat nga damaladla daw. Kasta ati Kapitan, masapa. Makat aglisi ka nga ruditan tay rikap kong Twitter senak. Rugyan tayo decision tayo, tadyak kaya timala daw amang rugay. Apay ngay, nagbangsit, makaulaw. Kapitan. Apay nga putan nyo dagiti agong yung. Ibagangon, kagawad. Ayun na jay. Ibagayon sakbay amang rugay tayo. Kapitan, maulaw kami amin ay. Ay, anyat pakaulawan yaw. Rumara ko ay. Dayta power mo makaulaw. Grabe, nagpigsa. Grabe. Awan mo't maagot ko. Magsisyon tayo. Maulaw kami amin ay, Kapitan. Kwarog! Ay nakitam dagiti lalaki anak mo taur. Ay, saan mat nana? Ay saos, luklukatan dagiti tirsina ni Marikwanang kayat dan sa tagtakaw. Malaldawan nga takaw da. Imbag ko nam ata nagtugtug awak ijay tirsina ni Marikwanang nasiputak ter aramiden da. Sabay at desisyon da angkel ka. Sikan ati mapan mangtiliw ka dakwada. May mahisak may. Kabaalam dayta. Ala, umay kan. Ay, da kayo nga tatakaw. Sumuko kayaw. Adda di tao nagtitirsina ni Marikwanang. Amok, mangkuti ka nabtuog da. Sukudim idan. Bayam nana, pasukwak pa ida. Ah. Ay! Sumuko kayaw. Katkatawaan da kan sama kwaraw. Sumuko kayon kunaknay. Nagbilang ang ititalaw. May isa. Kwaraw, Dua. kakatawa da talaga. Ay, dua kat kagudwa. Hoy! Kunamlan sino kang agbilang-bilang dita. Kaya't mo tapaltugan da ka. Kwaraw, ada paltog da. Nakasalikad ijay sikit na. Ay, kwa. Oh, anya ti sumaruno ijay tuwakat kagudwa. Ay. Ha? Talaw, tumaray tanan na to yan! Sige, taray! Anyat na pasabak ko raw. Dagiti ang tatakaw ang gangil. Sinarak dati tersina ni kagawad ko anang. Anyat inarabit mo kay. Binagakida sumuko da. Nagbilang ang iti talaw. Simbo ko na. Sanang kay. Kapay nga rin nagsangsangit ni Marituyang. Diyan mo kan ko ana. Maray, kapay nagsangsangit ka. Nungay siya titinakaw da. Ha? Jacket din sangitan da ita. Pag ano na ka ngayon, bakit ako ribat-bat? Yeah. Hindi ka lagbain, hindi ka stagay pagbagam. Diyak ipalubos nga damang perdi itilinakan kapya dito'y barangay ka. Wan Kapitan. Agasam dayta. Rimwarak lana pan nakisesyon. Linukatandan ti Tirsenak. Kwarog, Ang gangil. ilistam dagiti natakaw dito'y tersina ni kagawad. Wanang gangil. Ilistam amin. Wanang gangil. Kagawad. Anya ngay dagiti tinakaw da dito'y tersinam. Sa nga sopo ta krispap. Sa supaw. Supaw. Naisurat maun. Naguray mo ta. Chris. Pa. Anya pa'y kagawad?
Dua supot a lollipop. Na. Dagito'y lang, dagito'y natakaw iti Tersinam. Nay, anya dagita laeng. Adupay ati tinakaw da. Anya ngay dagijay. Kinkinde kas kada bubble gum. Kinday bubblegum. Awanang Chicharon. charam. Anya pa'y ngamin. Ay wad, malagip kon. Tinakaw da pa'y tay lakok a Diyos a naka-plastic. Tay kadakkelan. Diyos ang naka-plastic. 5 tinalada. 5. Awan ka di tingin na tinakaw da. Adda ah. Ha? Anya ngay. Ibaga mo na isurat ka. Ginulpi da tinakaw tay lakok a mamaken apog. Agraman gawad. Ang kail. Nailista mo? Mama. Paug. Crispap, chicharon, mama. Dahita ka nilang titinakaw da kagawan. Anya, dagita laang. Manulang mo't dagita. Ay, di mo lalaangan. Tanay, nangina titinakaw da. Muwin ko raw. Puno. Isoda kayo ata na agalibtak kayo. Napayada kami lang ngay. Ha? Aray si kama ngamin kapitan. Ay, wun. Karaman nakgayam. Labanan tayo. Dagita nga agtataka. Sapay kumatasaanan nga agsubsuble dagiti agtatakaw, Maray. Saan dan ang makasubli dito yung barangay tayo, Mare? Kat no istriktuan da inteng ti panagbantay da dito yung barangay. Rumbang laeng tanay, kastaw na'y tidanag ka. Ay, imbagak matken ka, Mare. Adi ka madanagan. Ay, talagang agnernerbyosak, Maray. Apay ayang agnerbyos ka. Nungay agsublida, katsiyakon titakawan da. Anya? Ay, diyan ka muna sa dino ti paglamangak. Nay, Marikwanan. Gimulpi ka man ni tilakom, Una, Mare. Ay, bantaya mon, Mga no adamanan agtakaw. Sapay pinunom ngamin iti mumah kan gawad to'y tersenam. Ay, isunsamot ti pinunterya dagita agtatakaw. Dagitay lakok amo maken gawad. Ay, mabalin akasta, Mare. Ay, amam, ibagbagan ni Marituyang nga iso kano ti umay datakawan. Pagan ano da kumamo day di abakay. Kat kasta nga rod ti kapanunutan na. Hiso nga agnernerbyos. Ay na, dagito'y lakok ti umay datakawan, Mare. Dagitay mamaken gawad. Saan ani Marituyang? Maganda na ganak mo't tananggail. Taapay mo't ko raw. Awan mo't ngamin armas tayaw. Ah. Kasano ang malabanan tayo dagiti agtatakaw. Inikan kay ba't iti sagay sa kayo apang or? Nabayagan tayo jay. Sa nga pulon na taon tinapalabas. Natukkuldan Pigkitan nyo itiglo. Ay, sana nang gail. Namin anon natukaw. Ayun, ayan dagijay apang or. Insungrod min Na, Pinagluto mi iti kapime. dakil a problema ti armasyo. Kunamot nga awan apundo ti barangay. Tapno makagatang tayo iti armas. Sabay agkudra-kudra pa ti flashlight tayo. Awan ano kasta? Agsublin to manin dagiti agtatakaw. Mang panunutak man iti mayat apagarmas tayo. Gore man, agi natakaw pa pa. Ha? Ang gimangot ko. Awan to pa'y maagot. Anglit mo ang kail. Na. Ingatom ngamin dagitang imam. So nga imangot ay. Si kakit di mo. Ay makaulaw. Ha? Agposibosan ti ba nagkita? Agan ano ka? Ay, agsip nget ti ba nagkita? Kulog! Hoy! Psst! Ha? Mayat sa Mayat nga armas da ito'y power ko. Paypayam ni Kwarog. Tapno agsubli ti puod na. Mala, sige. Inan anong ngamin aya? Yawan! Kinudal mon samay. Na. Ha? Ay,
Aday ta. Nasaya ta nagsubling ti puot ni Kwarog. Antay. Uncle. Apay Kwarog. Inan-ano na kan ni Uncle mo, tanawanan ka iti puot. Nangot ko siyang lit na, antay. Anya. Na, apay ngagkatawa ka, Inteng. Maragsakan ka ang maulaw dagiti tao, ang makaangot iti ang lit mo. Nga Roda, hindi mo ingat nga to day tayo mamanggal. Ang mga numaulawak manayin. Kwarog! Saan tayo na problema ang ti armas tayo? Tama usar ko dahil kontra ka dagiti agtatakaw. Ha? Adan armas tayaw? Ito yung power ko Ha? Na, Ay, wanan niya. Maulaw taon dagiti agtatakaw. Numangot dati ang litmaw. Ikagdanag mare, taadan armas da kapitan, kontra kadagitag tatakaw. Ay, agyaman akmat no kasta maray. Uray akla na bang aran. Ay, bomba siguro jay armas da kapitanan niya. Armalite siguro Ultimatum ang dagiti agtatakaw. Wan amare. Iso ang mamati akatalagan akabailan ni kapitan a protektaran ti barangay tayaw. Inteng, insakduan na kan ni Kwarog. Ikagdigusan, Agkunakan ka nga agdigusak. manon nga aldaw asaan ka nagdigdigos. Ay, syakla ang ti makaanos iti angot mo, Inteng. Iti day taapay ud mo. Na, Ang dagiti ka baranggayam, aday wandakan. di nasayaat. Anya! Talaga akayat ko ako marupay ti power ka. Tapno na pigpig sa nga armas me kontra ka dagiti agtatakaw. Papanan tayo kada kapitan, Chep. Mapantayo si Imain kan tiliwan dagiti agtatakaw. Mawan mo't armas tayo. Pwesok. Saan tayo nakasapulan ti armas? Patayin na tayo tupay dagiti agtatakaw. Ungag pweso. Ngangkal ko ti makamaw. Ops! Antay ta. Sumurot kayo. Ada papanan tayo. Aw, nangagyaw ka katwa. Awan mo't armas mo, Kap. Ungag pweso. Anda armas na. Diyak mo't makita. Awan mo't makita me. Sana makita ti armas na. Sana Anya nga dayta, Chep. Maangot laang. Agtugaw tayo pala dito igay. Dito tayo pa lang. Hanggang anyang iti aramidan tayo. Ag-relax Ag-relax tayo lang ka na, kakatwa. Nakamotor. Dagitan agtatakaw. Nakamotor ta. Isudang hagpay suda kita ng gail. Kabutang. Maputang kami, kapitan. Nay. Apay nga naglamang ka di talikodan ni Uncle Kaw, pala. Ay, intayo iti ayan dagiti agtatakaw. Umay kayo ka na, kakatwa. Sugaw! Sana niyo. Sige, tanglan tayo ita. Up! Sige! Ay, patanda kami! Ay, taglan niyo! Tapa ang utak man iti power ko. Ops! Ha? Naglusdoy ta ng gail. Naglusdoy ta nakaangot iti kilikilim. Nabilag ka talaga ti power mo, kapitan! Hala! Mangayab kayo iti pulis! Ta ipabalod tayo dagita! Nasayat mo, tanatiliw yon dagiti agtatakaw, kapitan. Nakatulong takilikili power mo. Ngam nasaysaya at latna no kanayon ka anadalos iti bagim. Tasi kati kapitan, arumbang apagtuladan ti kabaranggayam. Ala sige, ditan tinagibusan ti sapalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center,
iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami, iting ko'y panagdangag.